Ini mau kemana? Mau kesana aja. Bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya di Babangdu Channel. Di video kali ini saya berada di Kalibaru Celincing. Nih sekarang kita nih berada di Kalibaru nih ya guys. Nih tempat dermaga ya, ini dermaga nih yang ada di Kalibaru. Nah, di belakangnya itu pelabuhan Peti Kemas ya. Nah, di sini juga banyak kapal-kapal tradisional. Nih, kapal-kapal tradisionalnya ya guys tuh. Ya. Nih kapal-kapal tradisionalnya nih guys. Tuh. Nah, itu terlihat ya di belakang itu ada pelabuhan Peti Kemas dan jalan raya. Jadi di belakang laut ini, di belakang apa ya namanya ya? Di pinggir laut ini, di belakangnya itu ada jalan raya. Nah, kalau kita lihat ke sana, itu banyak bagang kambang lah ya, bagang kambang. Bagang kambang. Ya, sepertinya lagi tidak beroperasi ya. Mungkin karena kondisi laut lagi apa ya, ombaknya besar. Tadi orang bilang sini namanya musim barata. Coba kita zoom ya. Kita zoom, kita lihat. Ya Allah. Jembatannya goyang, guys. Nah, jembatannya goyang ya, kalau kena kapal goyang. Nih, coba kita zoom. Nah, itu kelihatan ya guys, kelihatan bagang kambang namanya. Nah, itu kelihatan. Nah, lebih jelas lagi. Nah, ini bagang kambang guys. Agak jauh ya. Nah, aduh, jembatannya goyang ya. Ini kapal-kapal tradisional ini ya sandar di sini nih. Tuh. Coba kita zoom aktivitas kapal yang sedang bongkar muat peti kemas ya. Nah, ini adalah aktivitas kapal yang sedang bongkar muat peti kemas. Nah, ini kapalnya nih ya, ini kapalnya nih. Nah, itu kapalnya terlihat ya. Nah, di ujung sana ada bagang kambang yang lagi sandar nih. Nih di sebelah sana tuh, guys. Ya, ada bagang kambang, mungkin
mungkin dalam tahap perbaikan lah. Ini coba kita zoom ya. Nah, terlihat tuh guys, ya. Ini bentuk bagangnya seperti ini. Nah, tuh yang di atas tuh yang ada menara-menaranya. Tuh yang ada menara-menaranya tuh. Nah, ini menaranya nih. Bukan menara, apa namanya ya? Ya semacam penguat lah yang diikat ke atas lah. Nah, itu. Beberapa orang sedang terlihat bekerja memperbaiki kayaknya tuh. Ini kalau ini jembatannya ini terbuat dari kayu, ya. Dari kayu. Nah, ini lantainya bambu nih guys, ya. Jadi kalau kena perahu bergeser dengan kapal ini, dia goyang nih. Aduh tuh, berjatuh. Ya. Nih, ini kapalnya besar juga ya. Kapal nelayannya nih. Ada jangkar nih. Ini jangkar kapal nih guys. Nih. Ya. Ini bentuk kapalnya macam-macam nih. Ada yang besar, ya. Ada yang kecil, ya seperti itu tuh. Nah, ini yang kecil nih. Yuk, sekarang saya mau menuju ke atas. Nah, ini semacam dam ya. Ya, semacam tanggul lah. Tanggul mungkin buat banjir ya. Jadi memang di Jakarta Utara ini banyak sekali yang di pinggir lautnya itu sudah ditanggul. Nah, ini sekarang saya sudah berada di atas tanggul. Nah, ini ya. Berada di atas tanggul. Nah, ini tadi nih jembatan yang buat memudahkan nelayan atau pemilik kapal untuk naik dan turun dari kapalnya atau perahunya ya. Nah, ini nih ya, masih tradisional sih ya, terbuat dari kayu ya. Kayak tadi sempat goyang-goyang tuh kalau berbenturan dengan kapal ya, gitu goyang ya. Jadi harus hati-hati. Nah, ini. Nah, di sana tadi tuh yang bagang-bagang kambang yang lagi pada sandar. Nah, itu terlihat tuh. Coba kita zoom lagi sekali dari sini. Kita zoom lagi dari sini. Oke, saya stabilkan dulu kamera saya.
Nah ini ya bagang kambangnya banyak tuh ya. Nah. Ya itu ada salah satu kapal nelayan yang lewat ya. Nah. Jalan. Nah di sini ada nih proses pembuatan kapal nih. Ini ada proses pembuatan kapal. Nah, ternyata begini ya cara proses pembuatan kapal nih. Coba kita zoom. Nah kebetulan saya lagi mampir di Kali Baru ya. Memang sudah banyak perubahan ya, sudah banyak perubahan. Nah dulunya ini laut nih guys, dulu ini laut nih yang diuruk nih. Nah, karena saya dulu pernah punya rumah di pas pinggir laut di sini. Nah dulunya ini laut udah diuruk ya, diuruk. Nah dan ini di apa namanya ini? Tanggul. Ya ditanggul ya, ditanggul. Nah, tanggul. Nah, ini rumah-rumah warga di sini guys ya. Ini dulu laut, diuruk dan ditanggul. Nah, salah satunya mungkin mencegah erosi lah. Nah tuh terlihat ya banyak mobil kontainer ya yang mengangkut peti kemas. Demikian ya guys video dari saya, ini video singkat dari saya. Yang menonton channel Babangdu jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih. Sampai jumpa lagi di video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.